Ay, yerim, öksürükten öleyim, öksürdüm. Kaburgalarım kırık ya. Alo, kaburgalarım kırık ya, öksürdüm, konuşamıyorum. Öldürüyor beni, bağır bağır ölüyor. Ulan doktor benden tıptan iş anlamasındır ya. Vallahi iş anlamaz oldu, tıpta boşumuş. Namaz kıl, namaz. Namazda kılmayayım, sikerim şeyinizi. Çok güzel, çok güzel. Abi ne anlatayım ben yeğenim ki? Ben ben iyi bir kamuoyu araştırmacısıyım. Ondan sonra seçim propagandaları bende. Hepsi var ben. Ben de her daldan oynuyorum ben. Her dal var bende. Hepsi var. Hepsi var, hepsi bende. Anan nereden veriyor? He? Anan. Anan nereye aramıyor anan? Anan ne diye aramıyor beni? Hastayım. Ay. Aloğlu nerede nasılsın Aloğlu? Ben Hakan Aloğlu. Aloğlu. Ne yapıyorsun nasılsın? Ben Hakan. Gel oturak kardeş gel oturak çay içek, kebap yiyek, gel gezek. Beklerim bir gün. Gelmezsem konuşmam vallahi. Tamam kardeş ben dersin. Ben emekliyim mi oldum Aloğlu? Bende yok Allah'a şükür kardeş. Hepimizde olsun Allah daha çok versin. Tamam inşallah kardeş görüşürüz. Raş. Ne diyeyim bre yeğenim? İyi misin? Allah'a şükür. He? Senin çocuklara mı? Gelin mi? Beni kandırıyorsun, gelin mi şimdi? Gelmem beni kandırıyorsun. Ne zaman?